Pardon bu da bozuk. Teşekkür Bir ederim. tanesi 2 lira, bir tanesi 40 lira. 50 lira. Hadi hayırlısı. Tamam biz tam asansörün önünde bekliyoruz. Şemsiyeyle uğraşıyor. Tamam mı? Al. Sorun isterseniz yine bizim abileri. Yağmur yağıyor değil mi acaba? Ayşe Hanım düğümler çalışmıyor mu? Düğünler çalışıyor. Evet. Attık 1 lira, 2 lira, 3 lira attık da hiç göremedim. Göre göre. Yağmurdan mı acaba? Soğuktan bir şey oldu herhalde. Ön tarafı soğuk. Boş ver.